Jatnana lam sogo sarik function jarawo narok bo jagani nai tong sari comment khaibidi tini ni topic gangke Tripura idol no tui no haini hai tui sha update nai nei narok ni bwskango nukjakmani narok nukhana jeta Tripura idol ni bagui notice rwmani miyao titi etisi hapangni bwkhak tui jeta kaisa notice rwmani bo jagani nai tong sabaidi sarik function jarawo tei jatna lam sogo sabo phaiga kisa comment khaigari puilano tei bo jagani nai tong sabaidi comment khaidi tini nukjakmani reason ke chini Tipra idol season 2 no tui gisa koklam sawan hanai phaimani live stream o RK Mill Graving sari kahamdara nona bo lamsogo chini jora news nona bo sari function jarawo bahai tong sagari tei norokni kuno songmung rok tongke songui mano tei norokni kuno kok rok kwcharjaknai rok tongke kok kwcharui mano bo jagani nai tong sabaidi kaham no dara acha kaham no na bo jagani nai tong sagari suman deborma dara nono o skango degree college gana nuklasa acha suman deborma ang o degree college gana ron tongo Dinika Tipra sari kahamdara nono bo lamsogo chini jora news sari pangsana jorawo bo jagani nai tong sabaidi norokni kuno songmung rok tong tini ni topic no tui tini ni topic wngkha chini Tipra idol season 2 jara tabuk rwchabai thangjarok jotono confuse wngui tongo jada gala rawano rwchablainani bagui chini rwchabnai rok tabuk confuse wngui tongmani bagui ang kisi clear khainai hini tini live stream phaimani borokni tabuk omhai system wngnai borokni puila hwnkhe jara chini folk music rok no borok puila ma rwchabnai aboni yagulo tei jarju kolija ma rwchabnai aboni yagulo janjar rwchabmung no tui borok rwchabui manai borokni jeta gala rawon chengjaknai bwskangni February ni 8 tarik ni simi 9 tarik jera puila gala rawon chengnai aboni yagulo chini gala rawon paimani pore tei bo omhaikeno chengjaknai je music bai afro ke chengnai porone camera khairi tongnai omhaikeno tite edisi hapangni bwkhak tui norok bo jagani nai tong sabaigari jara tabugo like riyak rok ke like rok rina baidi video debarma telemora acha hambai nona telemora ni ngui nung chini jora news bai kwrwngma bagai live stream phaima bagai nona bo lamsogo sana jorao Tiprasa Fuji hello brother nona bo lamsogo Tiprasa Fuji chari pang sana jorao tei norok bo jagani nai tongbai sabaide ang Mangkantani dara acha suman debarma Mangkantani gana sano degree college bai khumulung degree college bai gana sano tei nini kuno songmung rok tong sari tini live stream no tui songmung rok tong hwnkhe songui mano tamo songnamo chung norok tabuk chini Tipra idol season 2 no tui ang tini kisa update rana hinai norok ni bwskango phaimani chung mankha total jara Tipra idol participate khainai rok 249 jona chung nukha jata puila rawuno jara rwchabnai rok no chung nukha aboni yagulo gala rawoni bagui selection khaijaka 74 jona hinai chung nukha list o tei tabugo o video no like rok riya khungkha like rok rina baidi tamni hingke norok subscribe rok khainade bwskangni jata 8 tarik ni simi jeta gala rawon pura paya sa chung norok no Tipra idol season 2 ni update chung norok no rui tongnai
अबाहायकेनो जों जे मानसिया जों मा जायगा थांगोन नरनो जों आपडेट फुनुगोनो चिनि जरा न्यूज नि हाबा नंनि बखाक्तै तै नरक तमुंनो ताबुबो सब्सक्राइब खाइजे गंगा सब्सक्राइब खाइना बायदि काराम सरा दरा अच्छा चांदनी के तीव्र काराम सरा ना बहुत डिस्ट्रिक्ट का काराम सरा सागरे नों तामो खाय आं तो कुनु खाया आं खरक जाहानि चिकन मिकनिको अमाइकेनो न्यूज रगो सामु खाय तंजा जावो नु खाया बैहाय कदर खायमे पण जों चिकन मिकन फनो खायले जावो तामनि हिंगा जों जे मानसिया गरी बर रनो जों किसे मिसे जों सुबालाय जा जावो अमाइकेनो यूट्यूब चैनल नि थ्रु तै tamo khe tongdara kuno khayai ko tabuk tipra idol season 2 no tei kisa koklam saplaya na hanai miyabo ang norok ni bwskango live stream khaimani miyano notice titi edisi hapang ni bwkhak tei ri rijaka bwskang ni jeta February ni 8 tarik ni simi galarawon chengsenai hinai 8 9 puila galarawon chengnai aboni yagulo haini hai music by chengjaknai afuro sabo sabo naifainai tei sabo sabo fainai rok sabaidi tomungno keboni gami rogo tiki jagrado tong sabaidi taklai norok ni jeta one song mani sabo rok thangno tipra idol ni sabo rok tiki no sabaidi norok ni kunu choose rok khaijagrado tongbai tongkha comment khai sabaidi kwbangma lukurok khe tabukbo kok sai tongkha chini Benjamin kolai heya keba sabunur tipura thangano hnai taklai naigana borok galarawno titi tiki tiki ya sabo tiki no ang Koklam blog ang Tipra idol rock naya acha kok kere Tipra idol naya kata naya kok kere jara naine rono jara naine rono ang sunggo nini kuno sungmung rodo tong sagadi dara cinta mala gala rawonda kasaka cinta mala gala rawona soguliya tamni ke bini bini khorangno chini judges rok accept khaliya chela bari khe samani bagai accept khayangui bono khiklai ri rikha bini sataibo kwrung kwrung tongo tamni ke belai excited ganangmung taklai chini tipra idol chamnai rok bisis ke janjar sakphangni kok swijak rwchabmung swijak amhai borokmang bango chung je nungma jrak tei hingka ke amhai borokmang besi kwbang nogo norok bo jagani naitong sabaidi tei tamo tamo rok khai donglai comment khaibidi norok comment khaigeng sang norok comment no back khainani sabo saboni gami rogo tipra idol season 2 no tui galarao no sokojak sari kwbangma lukurok chungno call khai hori tongkha tamni hingke borokni update redi hinui chung jora maniani bagui chung borokni update gami gami ro thangai chung update rimi yangui tongkha bwskangni bwskangni je 8 tarik ni simi chung norokno full chung norokno update rwano chini jora news haba nongni bwkhak tei tamni hingke chung je paisa chung borok baino ah jaga ni godaloi chung norokno update di tongnai norok bo jagani naitong sabaidi jora maniani bagui samungo feel nokhari mai yangui tongkha tabuk
tamni hingke belai jora kesep ni bagui tini chini kaisa bubagrani program tongmani Bisramganj bazar ukuni holo phiaba tini bubagra chini program no accept khai bo tini cancel khai marka bini urgent program tongmani bagui जों खाखायो बुसकांनि 2 বা 3 तारिखनि बिसिङाव अंगना हिनै जेता बिनि program बिश्रामगंज बाजाराव हामबाय साखला सिखला साखला नों आना गरा हरमान बागै सुपार चाट रहमान बागै नना बेलाय बेलाय न हामबाय नों हास्ताला दं तै जोंनो अमाइका सापुट खायमा बागै तै जरा न्यूज नि हाबनाव नि बखाखै बनना पाइफले हामबाय मारो तामनि के नों अमहा जराव जोंनो चु बाखरमा बागै लाइक दान ककरै आं बनना सापुट न खाय दंगो नों जों अमाइका न चु बालायनो नांगो चिनि टिप्रा साबाय टिप्रा सांगके जों चु गे जराव अमाइका जों रहलाय कंके बोसोर जोंबो जरा जराव YouTube ni rang mana bu asuk sohos ya tamni hingke hello guys I am sikla sakla nono lam sogo sikla sakla nono tini bo haina hai lam sogo jora news ro ngoi sarik pang sanda jora ni ngoi nung omai ke no sungno chubai tonga bagai nono belai belai hambai mar o tamni hingke nung kobang ma lukorong no chubai tonga bagai omai ke bahai tong sagari sikla sakla horong ni na baca ka sagari kaham no tong no dara acha kaham no tong na mai rok da sa sagari mai rok nung bai live rok malai rok balokha bahai tong brother saslang daily live blog kaham no nung se bahai tong sagari saslang daily live blog nung mia bo chungno call khai din samani nung call khaliya jetani ni jing jalawna tei chungno sahor din samani nung mia bo chung sahor liya norok jara nai tongnai rok tabo video no like ria phungka like rok ri na lai di kaham no tongo brother acha kaham no na kok korei kaham ka to mai jaya khu di tiwo si ang tabuk tara acha sikla sakla di tiwo na di tiwo tong to tei phano nung chini live stream nai tongman bagai no no tei pai play hambai maro mai dai chakan tara chandika tripura mai se khu mamu songje khu एली देवर्मा हरे कृष्ण अच्छा हरे कृष्ण को करे हरे कृष्ण नंग आप कहाँ से तारानी नि नक खे ब्रो नहर त्रिपुरा आनी कामी गांके जम्पुजला दो जम्पुजला बहादुर कामी आइलिन 7 लाभ दान ओके कक लैब 7 लाख दान ककरै आलिन देबरमा bo jagani nai tong norok sabedi sabo sabo norok tipra aidoni topic no tui norok ni sungmung tong kisa sadi sungmung tong ke ang norok na sabano I am my team my time support all tipra sa kokkorei sikla sakla norok bini channel no subscribe rok khaina mo sungke khaina baidi chini sikla sakla ni channel no South Indian nini para boro sa ani parang ke jompu jala bahatur para tei kobang malu korok komla bagan ke no siniwo jara komla bagan thangjarong ke baksa sini bayo komla bagan ke no tei norok bo jagani nai tong sabaidi tini belai kesango khumlung area obo ke ang tongmani ke degree college kan obo no kisa kisi हो कैसे हो मैं अच्छा हूँ आप कैसे हो बोलो आप कहाँ से देख रहे हैं मेरा चैनल में आपको भी स्वागतम जरा नाय तंगनाय रंगना ताबुबो मा सावो जरा लाइक रिया खुरंग लाइक रिना दे तामने के तै सब्सक्राइब खाइजे खुरंग के सब्सक्राइब खाइना दे तै नर ब जागनि नाय तंग साहार दे मोबाइल से देखो रहा है जरा विशाल न बेलाय न हामबाय सिनि आनि लाइभ स्ट्रीम फाइमा बागै नरक बाक्सा बन सिनि मायांगै तंगना तेपरा हास्ते गनांगै चिनि
दारा बिशाल चिनि दा पहर हायगोन बबो चुबाय दंगो ताबुक गोबांमा थाइ जागाओ थांगै चिनि बिशाल ब्लग ऑफिशियल हिना रक्तु टू थ्री नुखना ब गोबांमा जागाओ थांगै चिनि चुगिया जाया रंनो चुबाय दंगो अमहायकेनो चिनि तिप्रा सारनो ब चुबाय दंगो तामनिके जों चुगिया जारावा जों किसे किसेखौ चुबाखानो बिसोक आगावगै थां आंखे आसामनि नाय दंगो ननो बिर देबरमा आच्छा नों आसामनि नाय दङ बागै ननो पाइप्ले हामबाय चिनि जरानि युसनो नाय हरि दङ बागै नरंनि कुनु सोंमुंग्राव दं सागरि आसामाव दं तै जरा नाय तंनाय ताकुक तै बुकुक सं चिनि तिप्रा आइडल सीजन 2 खायमानो तै नरंनि कुनु सोंमुंग्राव दं सागरि नरेश त्रिपुरा आनि पाराखे दुमासरा आच्छा दुमासरा ना जों दुमासराव गोबांमा जों हामिया नाय फायगा तै चुगियारावनो जों आ जागा चुबाय फायगा कयेक जनानो दुमासना ब कामिनी सागरि मैं भी ठीक हूँ अच्छा अलिन देवर्मा आप कहाँ से जोंनाव गोरै नकनि बोसा आं लाइक दान दारा आच्छा गोरै बोसा नकनि बोसा आं ननो पाइप्ले हामबाय जोंनो सापुट खाय दङ बागै ब जागानि नाय दं साबायदि जयंत एक फुटू मैं तो खुश बुलाना नहीं देखते रहा क्या अच्छा आप कहाँ से जयंता आई एम शिकला सकला सिदो दारा अच्छा निनी चैनल अबड़ा ते कैसा आईडी ननो सिनिस मायंग दंखाब्ला ब जागोन नाय दंगा सागरि ताई निनी चैनल कयदा दं सागरि जरा ताबु वो चैनल ना सब्सक्राइब खाइने पंगे खाइना बायदि तामो मोनैखौ सागरि सिकला साकला गोरै नुक नुकनि बोसा आं तै जों गमायखौनो गोबां जराव चुगिया जाया जराव जों हेल्प खायलायखांगे जों बसखां सारल जों गमायखौनो सिकला साकला ननो बुआ मिस खायका लै चिनि दारा बिशाल नरक तमनो सब्सक्राइब खाइजे गंगा बनो सब्सक्राइब खाइना लदि तामनिके गोबां मुलुगफोरावनो सुबाय दङ जे बिनि याक चुक्तै दारा बिशाल आई मिस इउ टू अच्छा को करै करै नुकनि बसा आं बिशालनो ब बेलायनो हामजाखाना हामजामा बागै तले बर तिनि लाइफ स्टाइल फाइ सापर्ट दै दंगो नरक मेरा गन मेरा घर मेघालय आप वही है प्रेसिडेंट हैदराबाद अच्छा कौन जयंत ना आप मेघालय से है क्या मेघालय कौन सा डिस्ट्रिक्ट साउथ इन्डियान चिनि आसामो चिनि देबरमा सैनाय रक कमरनायखा नरकनि तिप्रानि बरक चुबा याखे जों कमरनाय खा लासो जों देबरमा तंलाखा बेरमा बेरमासि हिनै सिनिजाकनायखा साउथ इन्डियान निनि अक सोंमुंनो तैयै आं जों बेलायनो खामो तामनि जों दा सुदु आसाम सिनिया नायदि त्रिपुरा हास्टेव बम हायनो ताबुक जों चिनि त्रिपुरा सानि सिनिमुं ताबु जों कमर नाय दं हानर नुगुनि मानखाना चिनि बुबाग्राबो चिनि त्रिपुरा सानि बागै फाइट खाय दंमोनि फियाबा जों त्रिपुरा थानसाङै मायानि बागै ताबुकबो जों चिनि डिमान्ड आवनो जों मानियाङै दंगो तामनि के जों बुनि दफानि बरक बाय जों सातक जागै मांसो दंगो गोबां मा जागाव जों बेबाग जागा जों सातक जागै दं ताबुक तांदि दो तेइसा फाइ दंगो किसा बाइस आं अच्छा करै न खुंनि बोसा आं दक करै निनि बिजि के निनि सामुं खायदि नायसिगि नायखांगे नायदि ताबुक चिनि त्रिपुरा हास्टेव बो गोबां मा चिनि त्रिपुरा जोग रक बुनि गुबुन दफानि बरक बाय सातक जाग मारक नुगै दंखाना नरक फियाबा सातक जागै दंफानोसो चिनि बरक रखे खासिया तामनि के गुबुन दफानि बरक बायमां चिनि बरक रक बेबेक जागानो बेरायलायो तंलायो चालायो आबहायबां ताबुक चिनि बरक रक फियाबा जे सानाय रक्सि जाया अंगो अमहाय जराव
Amaikano chini Tipra hasteo kabangma MLA neta janaro soba khalai tong tei chini dukuro ko amaikano soba khalai tong chini demand no tei fiaba chung Tipra sa kha thanchang me ani bagino tini sigra tei chung kubun dafani borok ba chung sator jagoi tongo amaikano narok salkisa sigang nukhono chini Tipra hasteni chini khoroksa je uko mani tamnai tabuk kubun dafani borok bai hamjaklai viral longoi tongma rokno tui obo hai rokno khe khorang tisanai kwrui chini borok rok nasigoi naidi ulta abo hai rokno hongkha khe tai bisi borom rwma hai khe tonbaio narokni kono swngmung rok tongbai sagari jara nai tongnai rok tabu like ri khumga like rok ri na baidi tei bo jagani nai tong sabaidi Hamari Debarma hello hello lamsogo Hamari no bo sarik pang sanja jorao nung bo jagani nai tong sagari nini kono swngmung rok tong chini Tipra idol season 2 no tui Kaman Chanlia Debarma acha sari kaham dara nono bo lamsogo sari kaham chini jora news nono bo pai lamsogo nini kono swngmung rok dong tini ni African ka Tipra idol season 2 no tui jara da sabnai rok tabo confuse ngai tongmano tui ang kisi clear khaina hne tini no bwskango live stream kok samani tabo chini jara sabnai rok kwbangma confuse ngai tongo sabna bagui tamo sabnai bom haikhe sabnai ba tamo gan rwchap khe borok tikinai amairok bagui swngmai tongo hingkhe chung obono sanai puila abono hingkha khe jadu kolija ba chini folk music rok rwchap rwjaknai aboni yagulo jara chini cultural no tui rwchap rwjaknai aboni yagulo hingkha khe jara janjar swrungui faimani jeta song no music bai rwchap rwjaknai borokni jeta second galaraboni date wngkha February ni 8 9 afro chengjaknai nuai holo je February ni talni simino chengai rwjaknai chini galarabon hamani au tamarok khai tong sabaidi tei bo jagani nai tong narok sabaidi narok kono swngmung rok tongkha swngdi ang narokno comment back khaino tei sabo sabo bo jagani nai tong sabaidi jara chini jora news no tabubo subscribe khaijak nok tongkhang khe subscribe rok khaina laidi tei like rok rwjaya tongkho khe like rok rinari sabo baisa dara kothok kothok wngkhe ang saichungno kebo kwrui barao tei ang bisi kok to sagalak tini tamni khe jora kisa belai ni kesep girls hai dara bo girls bike 01 nono bulam soga sarik bangsana jorao boro tongni nai tong sagari tei nini kono swngmung rok tong sari Tipra idol season 2 no tui hamani debarma saslang daily live blog Tipra Tipra ka लाठी पे कोई वर्षा नहीं अच्छा कोई वर्षा नहीं है ना कोई बात नहीं kamjili debarma bahai tong dara kahamda kahamno tapsu artoi da kahamno tongo nung si bahai rok tong sagare bo jagani nai tong sari pa ana si similia tipo girls bike 01 neng bo jagani nai tong sagare tei nini kami rok bo jagan ka sagare tei nini kono swngmung rok tong sari tini ni Tipra idol season 2 no tui jara tabuk chini Tipra idol season 2 or rwchapnai rok wngkha tabuk galaraboni bagui mandai ni si ang dara acha kok kwrui kamjali debarma mandai ni na mandai tamo para sari tabuk chini Tipra idol season 2 jara candidate galaraboni bagui candidate wngkha 74 jona borok bwskangni 8 9 tarikh rwchapnai jara galarao no tikinai rok tai uko sogipinai
Abaikana chini titi edisi hapang bukakte notice re jaka borosi bosiano sinia ang temale sinia ni tonga sabo boda nai tong sagari tei nini kuno sengmoro to tong sagari tini topic na tei bahai tong sagari girls bike 01 belele tamo sagani na bo bolele sa nini kuno sengmoro to tong sagari tei boda nai tong sade tinini chini Tipra idol season 2 candidate angkha 74 jana ajaga tongo bwrwi wngya bono bwrwi no taklai kwbang jara rwchabnai rok tei chini o jaga candidate rwchaphainai puila raono candidate rwchabnai rok wngkha 249 jana chung nukha candidate aroni bisingo 74 jana no narwkjakha puila raono tabuk hingke gala raono koijana narwkno tabuk swrwtwi saimiyako ang nini mwnai si kapal acha sinika tabukno sinika tamrok khai tong salaigari mairok chaka tini horni girls bike 01 bo an mwnai si bo jaga tong ang salia bo hamani deborma cinta mala select dangkha cinta mala select wnglia cinta mala no jotono chajakbai na bo select wnglia tamo mui songkha sa ang mui songkha chini phantok bai tei beans rok dalogoi gudok songkha tamrok khai tong sagari norok se tabuk tei sikla sakla biyang kwmakha जों जों अमाइखौनो bwskangni salni jeta chini Tipra idol season 2 no chung norokno update wano 8 tarikni simi je borok rwchaphainai rokni chung norokno update wano chung amaikeno jara tigi nai rokno chung gami gami ro thangui interview rok nai phonogan chung norokno kwbangma lukurok chungno call khaima bai chung tabuk ang busy ni bagui fill khaimai wngui tongkha tamni hingke tamo saka obj deborma official oi sakti bai tong kaham no objit bo jaga tongoi nai tong sagari puilabo nono bulam sogo chini jora news o saripang sanja jarao barao na acha gokori barao dara nang Tipra idol season 2 ni sabono support khai ang keto sabono support khainai ang kono support khaio chini khoroksa tabuk belai no rwchap kwrwng hinui mano bono Benjamin koloi hinui norok siri sini saimia bono support khaio ang keto bini khorang rok belai no kaham tei bwrwini bisingo hingke sabunur Tipra hinui tongo bini bo kwbangma rwchapmung rok swijak bono support khaio tei kwbang jotono no support khaio haibani borok no hingke support khaikugo humanta norok ni khe saborok no support khai sabaidi janjar chur haida janjar bwkhani support khaimani ta ani wansukmani khe taklai Benjamin koloi songthangano hinui chung wansugo belai no rwchap kwrwng bo tabuk rwchabui tongo tamoni hingke chini thangnai sal kisa swkang norok nukhono chini khoroksa Bollywood ni singer phaimani Agartala Astapol grao no norok nukhono jeta bini gan rok belai no popular wngui tongo gan tabuk aske chini lukurok no chini Benjamin koloi gan bo rwchabui khwnarkha thaske joto lukurok no tabuk bini rwchabmung no tui share khailai tongo Tipra haste gwnangui kaham da tong dara kaham no girls bike 01 nono bo belai no hamai maro tam hingke puilan simi paithak jora tabuk bo no nganaske saput khai tongo tei room o sabo sabo tong sagari sasungda
माइबो बेलायनो खुइका तिनिनि buini hai nok rogo ka mungya ba hanu hamia rogan matong zo khada tai tam khainai boroni nai tong sabaidi tai tamo piang kamai thambaika like rogna sikarika koi gon tangka 30 minit bisi te kok saklak 1 ঘন্টানি 1 ঘন্টা jora tei kok sawono live bistim mungkeno ang yang kisa samung tongo ani khana kisa ugo samung tongo a samung no ang complete khana nangnai tini horni bisingono norok bo jagani nai tong sabaidi tamo monai na tamo monai na masungjak tong sanu monai na masungo monai na masungo Chini Jora ani boyfriend singer si acha kokre saslang daily life vlog nang bono support khaima bagui nang bo belai hamjai Benjamin Koloi bini borongni sana thangka borongni nukhung bo belai no sugya jeta chini Benjamin Koloi takhukni nukhung belai no sugya bufa bo tabuk sorry hamya hne cheng khanaka cheng thanbin nukhungo thangai cheng feel khaina hne tongo naigena cheng bwskang sapta rok thangai de mano Benjamin Koloni nukhungo belai no hakchal kami tiang chini tei baglai digi bormora hne cheng khanao bini kami bukhuk juk Rahel Koloni kami o hne cheng khanaka chini Benjamin Koloni kami cheng joraman khangke cheng bini nukhungo thangnai hne cheng wansogoi tonglaika cheng team kaisa salaijak bini bufa hamya hne cheng khanamani bwsuk jora tei kwbui abo cheng musaimia tei norok tabukbo like rok ria kongka like rok ri napaidi subscribe rok khaijak kongka khaina baidi tei o jaga bo jagani nai tong sabaidi comment khaibaidi maijaka maijayakho bank thangbaika kebo common khaini kwrika hingke tei bisi jora tei ang somai naglaka 45 rokno mathakari suwano live stream no tamni ke norok bo janjar best tongoi tongbai kana live stream no tui cheng tini phaimani reason darani ni bwkha belai no kaham chugya borok nok no nini je chukmatui chuba o nung nini kha belai no kaham haisi girls bike ni comment khaike khoroksa bo belai no comment nangmani comment khaika tamni ke abo norok si kaham hwnai hingya ang saichung kaham hwma bai tongya lukusi chungno kaham hwnai hingya lukusi chungno joto kisu chaya chugya phunuknai 3 number sagari জীবন জন দেববর্মা 3 number sagari 3 number kha 45 khana thingdi 45 thingdi khana 3 number silong 3 number bo jagani nai tong sagari jon tei jara jara tabugo kono chini jora news support di kokrai support khaibidi tei norok bo jagani nai tong sabaidi tabugo jara like rok ria khungke reina baidi poa 3 number rok bo sao rwngai da abo jara lukorok sabjak abo 3 number rok sagadi hinui tamo comment faika
Good evening, good evening, evening, good evening, evening. Uh, evening okay. Barakathal. Kokori John Barakathalina, Barakathal ni tongtai nai tong bagui nana bo fai play hambai nung Buddha ti thung ang ti roklet thung ra zaya tap ni ke ti rok thung mani saya bong ke kaisa surung hamya belai na hamya abo lama ti rok thung lai mani saya tabo chini Tipra haste bo ti thung lai busuk jaga nukung rok ko sopai kha jaga jomi rok baksa ma phalbai kha ti rok thung lai jara eje nongnai rok bo amai ke rang rok kwbangma nangai rok thangang ke rimai ang kubun haste rok kharima thangbaio jara amai thungui tongnai rok ang chini jara news ni wngui ang norok jotono no khulumu tamni ke amai rok no thunglai mani saya kaham de tongbai kaham no tongbaio bo jaga nai tongo sagari Tara jara jara tabu bo like rok ria kungke like rok rina de tai chini jara news no tabu bo subscribe rok khaine kungke subscribe rok khaina badi tini topic kha chini Tipra idol season 2 no tai kisi na rok koklam salai na nei kom jeta live stream khaimani buskang ni 8 tarik ni simi chini gala rawon chengjang titi edisi habanok ni bukhaktei jeta tabu season 2 khlai remano Galarawan bus kani 8 9 tarik ni simi chengjangmai Tipra idol season 2 telamurani acha kewa telamurani nana bo belai belai na hambai maro tam ni telamurani ngai chungno nai tongma bagai telamura bo kamini sagari karpan dewan mahai nana belam sogo karpan nung bo jagan nai tong sari tini ni topic no te kono sumong ro tong sabai di jara jara tabu bo like ro ria kungke like ro ri na de thai channel subscribe rok khaije kungke subscribe rok khaina baidi tam ni ke norok kwbangma srengmung kaham norok ni bagui chung tu khai tong bwskang salo kwbangma lukurok chung subana thangnai tongo ang telamura hadrai ni acha hadrai ni na ayang o kodigi tam ne chini শঙ্কর ni kami digi karpan jara tabu chini jora news no subscribe rok khaine kungna badi tei norok ni kono sungmung ro tong i chung ayang rok thangai phaika ayang manik bazar manik dangma tamjani ayang kunjumura kunjumura rok chung ayang rok thangai phaika kunjumura rok chung khela rok thangai phaika ek somoyo jeta tabuk chini tui gandaro ground kaisa tongano a jaga chung thangai phaika tei amake no chung ayang kwbangma hachal hachal chung thangan narok ni yang rogo gamini mung rok bogui thangbaika kono norok ni sungmung rok tong sabai tini Tipra idol no tei sama satlang au brother belai saya nu kokore chung bi no khunga thangai mai ne no tam khari Tipra idol boro ong khumulungo narang mukhana jeta khumulungo Tipra idol season 2 khaijamani thangnai bisiwa season 1 ang kangke district wise ke khaijago audition na jago phiaba taklai ngke district wise ke je audition na jagle tam ni ke tabu khumulung kaisa jago na jaksiwo tamu tamu khai iko narang no tini chini Tipra idol season 2 no tui kisa update one na rok kisa live stream kok slai tong o jaga no kwbangma lukurok o jaga chini resa phainai rok baksa chajakli yatam ni ke district wise ke na khange baksa gana gini rok thang tok thang phai khai jok baksa
hachal hachal ni phainai rok ke kosto rongjaka jara select maya candidate maya rong ke abo bo belai nangmani kok no dorong kok botam ni ke thangnai bisio se district wise khaijagoi tongo taklai ke tamni bagui district wise khaijak hnai kwbangma lukorok chajaklai yangkha jeta season 2 khaimani jeta Tripura Idol season 2 no tui kwbangma baksa chajaklai yangi thangkha dara bwskangni year 26 rogo teisa Tripura Idol da wngno abo tabuk tamani sanai abo lukorok si sisinai chini tabuk Tripura Idol season 3 wngna ba wngya ba tabuk chini TTADC ni jara sarkar tongnai rok tongmungno o sarkar no sarkar tongo wngkha ke jeta Tripura Idol season 3 bo wngui manai wngnai tongmungno chini tabukni jeta sarkar TTADC o jara sarkar tongnai rok sarkar kwrwi wngkha ke jeta o idol tei khaijakna ni chances kwrwi chances kwrwi ta khainani bagwi like dan kok kwrwi girl bike 01 like rwmani bagwi nano belai bo hambai tei bo jaga tongwi nai sari mwnai mai da chakha chayakho bisu de official dara mai chayakho tabuk noi ko live stream na tei kisia kok salai tongmani sister dewarma official blog dada kaham da kaham no nono bo lam sogo chini jora news ni live stream o tini ni kuno nini sungmung ro tong sagade tini ni topic no tei nini kuno sungmung rong ke chungno sungui mano tamo ongkha Tripura Idol tamo ongkha Tripura Idol mane tabuk chengjagui no tongo season 2 chengjagui tongo thangnai sal kisa swkang norok nukkhana jeta Tripura Idol season 2 jara audition rok phainai rok total candidate chung nukha taklai 249 jona no chung nukha aro ni bisingo 74 jona no chung narago hinui chung koktwmani bisingtwi chung saimankha da nini para boro dada nung tamorok kaisa dada ani kami wngkha jompui jalao ang tabuk samung khai tongo norok nugui mankhana chini jora news hinui kaisa YouTube channel khulokjak o channel ni through tui ang tabuk kwbangma lukorok no je chuktui je mantui chugya saya rok no ang kisa misa chubachuk khlai tongo obo haikhe no bwskang salo bo naigano chung bwsukjak tei jora news ni habanok ni bwkhaktwi chung chubai mano chini kwbangma lukorok kwrwi rok no tei norok ni kuno sungmung rok ro tong sari sungmung tongkha khe ang norok no comment tei live stream tei ang norok no sawano ba norok chini kokduk number rok nangui tongkha khe chini channel o rijak tongo norok ah jagao thangai chini kokduk number rok nai mano tongmung no norok ni kuno sahorna rok muchungui tongkha khe tei norok bo jagani nai tong sabai di sabono hamjak tamno tei sabono hamjak ni sungka Tripura Idol ni jara candidate rwchabnai rok no sungka saimalia Tripura Idol ni candidate rwchabnai rok no ang bisi chajakmani hingkha khe Benjamin kolai bai sabuno Tripura no ang kisa support khaio Ista dewarma dewarma hello nano bo lamsogo esta boroni nai tong sagade I support koloi kok kwrwi support khaidi amaikhe no sanja kaham ta khuk nini para borosa ani kami hingkhe jompui jola do nono bo lamsogo chini jora news ni habanogo live stream o tei nung bo bo jagani nai tong kisa sadi tabo norok chini video no like rok riya phunga like rok ri na pai tei
channel na subscribe rok khaije kongke subscribe rok khainari tamni ke bus kang ni jara Tripura Idol season 2 ni jate caller abo nongna angna no update rena nei one sogoi tongo naigena bus jate logo rok chungno support khai tei বিশেষ ke o jaga dorong bagui kaisa nangkukmani kok tabuk chini channel 10k jefru kanai afro kwbangma kamigo ba kwbangma lukurokno thangui je chuktui chung manui rwna hini chung wan sogoi tongo kwrwi rokno tomungno norok tabuk bo chini channel no subscribe rok khaina je kongke khaina di chung je mansak chung boi hai kwbang si chubai mai yaphano chung je chini yak chuksa chung chubana hini chung wan sogoi tongo ani para hinke agartala nandanagar agartala nandanagar na nandanagar ni bo jagao sagari jeta nandanagar ni tabuk auxilium school ganani bori phangtala toira thang ayang nini kuno sungmung rada dong sari Tipra Idol season 2 no to yei marno hai koloi busa marung ja khabo boano tei norok kwbangma lukorok sungo ani mung sari hinai ang ani mung tabuk saglak tamoni hingke jefro ani kaisa samung successful wngnai ang aphano o channel o ani mung saono kwthar bazar Kuatar bazar ganao sinika saimanga gal bike like dan kokrai tamo maida saka sagare manai chapiri puru game ani para ongke killa lamsogono no bo chini jora news o tinini topic no tei kuno nini sengmong no tong sagare tamo khai tong kuno khaya live stream kok sai tong eko norok ni bwskango no norok nuguni mankhana jeta chini thumbnail o borjak chini Tipra Idol season 2 no tei kisisa Koklam sauna hinui tini phaimani Don School lai thango bat Kuatar bazar ganao saimaka ang ayang thangjakno yo Kuatar digi thangjakno chapi hambai dara nono bo hambai lamsokno no bo chini live stream o phai chungno jara phaima bagui tamung no tabuk bo norok like rok rjaya khorok enke like rok ni nari tei subscribe rok khaijak kongka subscribe rok khainari kila amchaini kwbangma lukurok no Tripura Idol rwchaphainai rok tiki thangka nini kuno Tipra Idol ni tei sungmung rok tong sari live video khaimani ham dara abo kamani sasinai live video khaimani hamul dara aw jara khainai rokga to chajago jara khai rokga to chajagya abo jani jare personal ব্যক্তি janjar abo chajakma chajagya hedaba na tei bisi jora tei ang kok saglaka norok bo jagani nai tong sabari phabar maidesa langdara chayakho maisayakho tinini belai no lengmani maisayakho tabukbo maisa nin one sogoi tongo live stream kok sabai kangke Liza Debarma manaini manuni dara monu nin kami monu bo kami o sagale Liza Debarma nini kuno sumung ro tong Tipra Idol no tei girls bike 01 like kokrai chapri
Naroni kuno semung rodo tong sabai kari Tripura idol na tuye jara tabuk candidate top baksa गोबां मालुक confuse songi tongbai kya tam ni ge rasa mung tuye confuse songi tongbai kya tabuk o rsamna ni date ang kha buskang ni talni February mas ni 8 tarik simi chengjangnai puila galarawon aboni yagulo 9 tarik bo hai chengjangnai galarawon aboni yagulo jara galarawon tikinai rokna gangke music bai conduction afrong gangke tei no bo jagani nai tong sabai di tinini maibu belai no khuika norok live stream kok sabai gangke mai chaon hone one sogoi tongo tei tei bisi kok saglaka tei 10 minute khai kok sabana norok bai tini live stream o norok bo jaga nai tong sabai di tamung norok kono sumung tonga ke sumung sadi chini Tripura idol no tui dara nungke biangni dara sinilia जों आंनि गामि गांके जंपुई बाहादुर थेलाखुं के नरक सिनि गना जरा किला एरियानि थेलाखुं आंनि yang थेलाखुं गानावनो जंपुई एरिया जों आगे गुमति डिस्ट्रिक्ट दंमोनि ताबुं के जों yang सिपाइजला डिस्ट्रिक्ट को सोंथि खाइजाका बा naran kun sumur dong sabai gede tini ni live stream tayai hit tamna hit ne siri ka sai malia tama moi bo sara tama moi bo sara tama moi ni kok buji manli yang Suwati Development Blog hello manai nana blog sogo sari pang chanda jorani ngai chini jorani sabanong bukhaktei 7 like dan the kokore nana like reman bagai belanya hambai sorry haya kokore sorry the nini tamu sumung tong sagari manai mabu hit go sama bu hit oh ba kokore manai mabu hit kok sama bu hit nei comment khaiga I sari kaham manai au bainana bo sari kaham tei bo jagan nai tong sagari bahai tong sabai gari tma moi bu dara moi songyako tabu moi songyako maisan hne ne moi songna hne kisen rok bai aboni pore no jeta samung khaini ne ang singa samani abono moi songna hne tongo tei norok ni kuno Tripura idol tei sungmung rodo tong sabai di sungmung tongkha ang norok kok clear ka sawano candidate busuk wngkha busuk color rawano tiki kha tei color rawano tiki nai rok bufuro rwchabnai aboni rokno ang norokno sawano norok bo jagani nai tong sabai di nainai kri ingkake live mathagar jinai dara nungkhe tamo Tripura idol participate khaiya sa
जों Tipra idol जों participate खायमिया तामनि जों खरसा Koklam थुमनाय ngै am हायराव जों participate खायमिया नाकादै आंखे al al बाजिबाय जाखादरा नों ब जागा तंतै नाय तंग सागारि ताबुक ननिया गेम हाय ब्रदर लाभ सगोन नाबो नटिया गेम ब जागा तंगै नाय सागारि Tripura Idol final ke bufuro ongnai dara angke delai manoni. Tripura Idol bufuro final ongnai abo tabuk saimia gotam ningke chini tabuk gala rawani fore kwbangma tei tinta hai tongko borok ni jeta competition aboni yakula final discuss khairjanai tite disi hapangni Facebook page tei yakala borok press meet rok khai saklaiano norok chini tite disi hapangni Facebook page no norok follow rok khainadi update rok mano norok ayang tibo yakaba chini jorni sabang nongni bwkhaktwi norok tabugo subscribe rok khaijak mungke subscribe rok khainadi जों दिनै दिनै Tripura Idol ni tui जों update narokna rui tongano obaikeno nini bo khorang kaham blasa khorang disik kaham teng hamya teng tamni ke जों khoroksa koktwma thumnai wngwi जों amtwi rok participate khaimia do love from Gabordi kokrei Gabordi ni ngwi nai tongmani bagwi nano bo saripong sanjo jorao lamsogo DK Devarma blog haidara eno lamsogo saripong sanjo jorao DK Devarma blog bahai tong sagari tinini live stream no tei kono songmong rado tong hello Dara good night Dara love you hi malai finai Dara au kokrei good night nanobo kaham ken mat hor kaham tei nung jora kisa wo chungna support khai tongmani bagwi nanobo pai phangbai maro tamni hingke je nini support rwmatwi tini chungna support rok phaima bagwi nanobo pai play hambai hor kaham haine hai chini jorani sabano bwkhaktwi bai tara au hambai thudi ako doko kori hor kaham hingke do tei tam phake good tei norok bo jagani naitong sabaigari bisi audience krika tamni ke baksa kaijak paikana kong khnai ako doko kori hor kaham tei norokni kono songmung rok tong sabai Tripura Idol season 2 no tui chini candidate taklai 74 jona जों nukha galarao no select manai rok tabuk naigana galarao no koijana tiki no chini one songmani jora tei hingke जों galarao no जों bisi borok naroglak 20 jona hairok narogano galarao no 74 jona ni bisingo 20 jona rok hai narwthotok DK Devarma blog Dara nini mung tamosa nakardi ani mung ang tabo saimangglak an kaisa samung successful ongya ang norokno ani mung saglak tabuk ang ani kono video phano ang kaisa jaga phano ang norokni ani mung sayako nakardi যেফোর ani o kam successful wngnai ang afrono ani joto kisu detail narono ang sairuano ani video ni through tino ani mung tei ang bo jagani bo kamini bo jaga tamo khai tabuk tamo khlai tong joto kisu ang narono afrono video ni through tino ang narono saikha ruano nakadi chaya tongkha ang tabuk ani mungle saimanglak tamhingke ani samung kaisa successful ongya ang narono ani mung sanglak tabukbo nung ani video thangai check khaimano tabuk sujatei ang ani mung kaisa phano sayako ani video o tei norok bo jagani nai tong sabaidi
এক ঘন্টাनि थांगा लाइभ स्ट्रीम kok samani tai bisi jora naglaka mai belai no koi tongkatini dara nang nini mung saya phano nini mung sai mano ang kok kerei mung saya panan mung sai man ka to kaham kok hai pano ani mung ang tabuk saglak nam sipa mui songgana do dara ang nini live video nai mangala kha kok kerei do song ni song de tang mui rok song nai ka sagare manai norok khorok busuk tong khorok nai da na khorok tam sagare tamorok mui rok songgani nai kha tei bisi jora naglakha tei 3-4 minute hai jora nagono tei norok bojagan nai tong sabaidi tamoni hingke tini topic no tui belai no nangmani topic tini topic hingke chini Tipra idol season 2 jara tabo galarao no rosabnai rok baksa confusion tongba khe tamo no rosabnai tamo khe rosabnai bom haike mar rosabnai rokni baksa songmung tisai tongba khe phiaba borok no titi risi hapangni bwkhak tei bo press meet no phano khai saklai jeni bagui borok confusion tongba khe bwskangni salni 8 tariko rosabna bagui kha khaio borok no mui songmani hor kaham ako hor kaham no bo lang hor kaham kaham ke no turi chari mairok chari tei norok bojagani nai tong sabaidi tei bisi jora naglak hingke live stream mathak suano tamo hin sabai mathak sinai jangke norok aka jaka nangkana jotono haini hai sarikpang sanja jorani hingke chini jorani sabanang bwkhak tei jotono hor kaham haini hai khana naigana khana jora mankha khe haini hai live stream kok sabio no 3 jon tongo mangsa mosadeng songnai dara kok kerei songni mangsa mosdeng nin dara hingke phanrok gorok basi mai masa sinai rang puisa rok kerei kheba dara nung thik khe tamo mwnwi nung dara nung tini tamo mwnwi mui song phanrok gudok songnai hinui tongo phanrok bai beans gudok hor kaham akon dara nono bo hor kaham mwnai kaham ke songwi chalai di mai rok kaham ke songwi chai thulai di jora mankhe kolok khaiya nang nono tini wngkha ang phanrok bai beans gudok songo tei lai pata rok songnai hinui uansukgui tongo naigana mar wngkha tamo sagari bahai mar wngkha sagari ani mui no mar wngjakha nakheba ang mani mana mar wngjakha sagari jara jara tabubo like rok rihye kongkhe like rok rina ri tei subscribe rok khaijak kongkhe subscribe rok khainani bojagani nai tong sabaidi kama tamako di kejama phantok gudok no hinui kok kerei baksa chao phantok gudok rok chao baksa chaya saimia kwbangma chanai borok no tongo phantok wngma khe no chao baksa chaya rok tongo kolai bwsachi mung bini ani mung no kolai bwsachi saka sabjani bahai khe saimangkha saimalia
Jara jara tabu like rodia pun like rodi na badi tai video no jara jara tabu nai tongai like rodia pun like na di tai subscribe rok khaje kung subscribe khai na badi tai norok ni kunu sumung rok dong sabadi tini ni live stream na tai tai ba norok ni kunu bokhani share khai na musung marok tongkhe chini kok duk number sakawar rajak tongo norok kok duk number nawi sahori mano norok কোনো সমস্যা রো টংখাঙ্কে কেবনি কামি রকস जों जालং याखबा जे কোনো दुखु कष्ट रक टंखांके साहर दी जों जे मानसिक जों न चाइतो गय नाय न जों न बागै अपडेट ना बागै इनके तिनि लाइव स्ट्रीम मा जागन माथांजा खिने हाय हाय जातन न जर्नीस न नाय तंनाय ताखक ताय बुकुक जों न हर काहाम जरमान के जों खना रक जों न बाहिने हाय कक लाइव स्ट्रीम कक सालाय पिसुनो जातन न हर काहाम के हाय हाय